Assam State Livelihood Mission Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Ceremonial Distribution of Scooty under Sakhi Express, Government of Assam, Department of Panchayat lapen Rural Development Karbi Anglong angbong long throksi block Lumbajong, Havarkehat, Langsomepi, Nilip, Rongmongve, Samelangso lapen Inghanlangso along Krishi Sakhi, Pashu Sakhi, Bank Sakhi lapen akaprek kaprek pangrumpet pen 200 an do. Lasi Diphu aterang along sitame scooty piponlo lapen alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen Team Karbi Anglong atum chetongdun. News report, TK News. আসনতো সন্মান দিব লাগিব, আসনতো সন্মান দিব লাগিব। ইয়াত পাৰ্টি দলৰ কথা নাহে ইয়াতে, ঠিকে আছে? বেয়া পাব নালাগে আপোনালোকে। জৰিয়তে যিবিলাক কৃষি সাখী, পশু সাখী, বেংক সাখীসকলৰ চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা স্কুটি প্ৰদান কৰা সভাত, স্কুটি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ সভাত উপস্থিত থকা সকলোৰে শ্ৰদ্ধা, 3 ST parliamentary constituency সাংসদ সন্মানীয় হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া, বৈঠালাংচ' বিধায়ক সন্মানীয় ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া। আজি স্কুটি পাইছে বুলি যোৱা নিৰ্বাচনত কেইজনমান সাখীসকলে বেয়া পাব নালাগে, ইয়াততো নাই, মোৰ সমষ্টিত নাই। এই স্কুটি দি ইলেকশ্যনত কেম্পেইন কৰে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কেণ্ডিডেটবিলাক হৰাবৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগ সমষ্টিত কেম্পেইন কৰে, যাতে এই কেণ্ডিডেটে যাতে হাৰি যাওক, এনেও কেম্পেইন কৰে। যাতে মই ইয়াত যিমানখিনি সাখী আছে, বাইদেউসকল, মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, ৰাজনীতি ক্ষেত্ৰত বেলেগ, সেইটো কৈ দিব লাগিব যে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙৰ আত্মসহায়ক গোটবিলাকক ডেভেলপমেণ্ট হোৱাৰ ক্ষেত্ৰত, কাৰ্বি আংলঙৰ যিবিলাকক চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকক চৰকাৰৰ পৰা আঁচনি পোৱাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে কোনো ৰাজনীতিক দলত আপোনালোকে যোগদান কৰিব নালাগে। আত্মসহায়ক গোট, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰ কাৰণে বহুতো আঁচনি দিয়া হৈছে। বিনামূলীয়া টকা দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি তেখেতসকলক দিয়া হৈছে, যাতে আত্মসহায়ক গোটবিলাকক, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকক যাতে নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'ব পাৰে, সেই ব্যৱস্থা পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমত জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সেইবিলাকৰ যিবিলাকক কষ্ট কৰা সাখীসকলৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ অহা যোৱা সুবিধা দিবৰ কাৰণে, অহা যোৱা কষ্ট নহ'বৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বিনামূলীয়া স্কুটি দিয়ে। মই আপোনালোকক যিমানখিনি ইয়াত উপস্থিত আছে, যিবিলাকৰ বেনিফিচিয়াৰিজ ইয়াত পাব আজি, মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত যিমান self help group আছে, যিমান আত্মসহায়ক গোট আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ইয়াত স্থানীয় বাসিন্দা আত্মসহায়ক গোটবিলাক যিমান আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ মহিলা আত্মসহায়ক গোটবিলাক যাতে সেইবিলাকৰ চৰকাৰৰ পৰা দিয়া আঁচনিবিলাক যাতে পায়, তাৰ কাৰণে আপোনালোকে চেষ্টা কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙত, নতুন কাৰ্বি আংলঙত নিৰ্মাণ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে আমাক সহায়িকা কৰিব লাগিব, আপোনালোকে আমাক আশীৰ্বাদ দিব লাগিব। আছাম ৰুৰেল লাইভলিহুড মিছনৰ জৰিয়তে সাখীবিলাকৰ, যিবিলাকৰ বেংক সাখী, কৃষি সাখী, তেওঁলোকৰ কাৰণে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা স্কুটি বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি, সেই দুখন জিলা মিলি টোটেল 200খন স্কুটি আজি দিয়া হৈছে। আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি আমি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু কমপ্লিটলি সেই গোটেইখিনি টকাটো চৰকাৰে বহন কৰে। ইয়াৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ কৰিব নালাগে, ফিজো দিব নালাগে, একো দিব নালাগে, গোটেইখিনি চৰকাৰে গ্ৰহণ কৰিছে। পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আঁচনি, যাতে মহিলাবিলাকৰ আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক আত্মসহায়ক গোটবিলাকৰ যাতে বিনামূলীয়া চৰকাৰৰ পৰা যাতে তেওঁলোকৰ ৱৰ্কিং কেপিটেল, পুঁজি যাতে তেওঁলোকে পায়, নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'ব পাৰে মহিলাবিলাকে, সেইবিলাকৰ আঁচনি পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু লগতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সেইবিলাকৰ আঁচনি আজি বিতৰণ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। Lake lake, labang officer song lason ke jok manta, mane unofficially use longle. Wajat. APHLC atum Vomu atar along armu chejeng amei kepaman pon. Chiti niphai 6 arni All Party Hill Leader Conference mate pathihek pen APHLC asong atum Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Vomu atar along armu chejeng amei kepaman pon. Labangso armu chejeng amei kepaman pon nangkok lake isi give and take policy Assam sorkar lapen Meghalaya sorkar atum kachingki along Karbi Anglong alongle kedunjuiji pu aphuthak. Lapen hini, kedamtang KAAC MAC kilik BJP asong atum aron re pen keklem kachepahai ajok re-election dothu nangji puta hangpon. Lapen kethom, the Assam Direct Recruitment for Analogous Posts in Class 3 and Class 4 Act 2021 aphuthak tame chesong padopon. Lapen labangso armu chejeng amei along manpeng alohi pen kachetongdun lake 20 ST Vothatlangso meiphu Bikrom Hanse, Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung, Central Committee Vice President Rajesh Tisso, Bokajan LA ameiphu Samson Teron, lapen 20 ST Vothatlangso Youth President Davidson Bey atum chetongdunsi mesen pen armu chejeng amei pachunpon. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar, TK News. Aralong Bithung constituency, ladak labangso amethang tong kachesong deng nangkok abang lahenlo, son thom ahormu aphansi nelitum blame ponlo. Je kechengsi lo give and take policy ke totally nelitum kroikre, lapen adunthu abangke kedamtang MAC election, State Election Commission aron re pen nangkebi, labang re-election bivek nangji. Lapen adunthu abangke the Assam Direct Recruitment and Analog Post, grade 3 and 4, labang council atum immediately la state act apot chethandun serak nangji. Lasi nelitum message kepilang tu. Lasi nelitum pulo je give and take policy 1951 atengsi dover nangji, nelitum abangke kroikre lake. 1951 ateng, labangso ateng as commission along ka-survey ateng, lasi ingni thip nangji pusi nelitum puponlo. Tuliram Ronghang kehai je, alanglitum pulo je land and revenue pen pa-survey lo, suri isi sose abat along dokok pusi alangli pachini mati di. Lasi lason Karbi arat atum aphan kachongkhui abangke alangli ington melo. Jongsi alongle jongsi ahin do binong pulo tangte, Karbi Anglong angkangpi arat aphan ingrup hini ni edon pen longle pidon. La hadak Meghalaya aphan kipiji akam avelo. Lasi adunthu lahenlo, re-election abangke lake padovek nangji, athema Articles 243M ateng penta ladak State Election Commission atum ke Autonomous Council aphan ke election nangkebi ajakong ave. Lasi nelitum condemn lo labangke. Lapen third abangke mo penta pulo, Karbi Anglong arat atum, ove kimi atum, kacharli kedo atum anta, kopi apotsi Bangalore, Chennai, kadokave labour akam klem damdang arat lo. Third grade and fourth grade asakuri ta Karbi Anglong Autonomous Council atum non pithek vangvedet, laso apotlo. Lasi nelitum condemn lo labangso Assam State Direct Recruitment and Analog Post 3 and 4, laso abangke immediately laso Act 2021 si labangso kasemar, labang scrap dun serarak nangji council. Te kedamtang achiklo dak Dongkamukam along mass joining kapado ponlo APHLC party pen bang surin susi, BJP party along si pa-okdun pusi aphuthak ko-an ahok lo. Lake totally false, lake dun abang save pini arni ke BJP along kedunji aphan ke abang si kachikilik thulo. BJP a-mass joining along ke, nurse atum ke join dunji puke, a-ok si chikilik ronglo pini arni abangke. Lasi lake suri hini puke lake totally false. Alanglitum inut banghini non kache-o-ne atum dolang, hala contract kelongle atum dolang, latum abangsi non hadak kedun dunlemdetlo. Latum ke inut inut si, phong throk, phong throksi si ke join dun atumlo lake. Lake chinilo.